Stari krugo, vsaj čutni. Da, no. Ja, ravno, eks pil Casino. Je dobro. Kaj vroče? Ne. Bolj ga dobro boljša. 3-4 za. Sam se obrne. Ja, čudno, kaj će i krog pivo jablota. Malo ža. Dajmo za mamo. Pa za sestro, zdaj ko se verje razume, da ga več ni. Pa tako se nasunil, da ti bo to ta para, no, šta, tako glavo, ne. Hitro, da ti bo zaskrbno. Samo požari, pa mislim neka druga. Misli kako je ovo kislo, je včera. Smarajo, kaj ne kamera. Mislim, da neka druga. Na siv. Ja? V moji sobi. Dan noče jazika, skoraj še ne čujem. Ja, gori na vrhi, tako gori desno. Malo se zmeš. Okej, S čem te? Zdaj pa ti je ovo puno zela. Da, jaz naravno več tega pit, stari. Maloša. To ti kozarček boš pa že pil. Malo sploh po vode, kaj? Ja. Ali je po kavi, kaj? No. Ja, to sneme zdaj. Naša je stana. Ti si malo noče. Si malo vratoče. Slamico pa pi. Da. Zdaj, kaj me namo, kjer jaz smo izprav. Ne, to kako se zabira. Ne. Daj po roku. Ko se oparaš. Piše domov, da se skrbino. Shake that bottle. To imaš malo spil. Daj rači muči bolj. Daj rači muči.